Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak ing. Kei ka min Lia Siam Nu hi. Tuni tun kha February 12, 2024, Monday zingsang kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 17 kihilh ding hi. Lelen panpihna sum kipia thei. Tulaitak Kawlgam sunga kibawl lasak siam kidemna Myanmar Star ah kihel in top 10 ciang hong tung zo Lia Lelen tha a pia nuamte adingin ZNTV min tawh sum kaihkhopna kinei a, tu-in 1500 kim kingah ta ahih manin hong kihel ma hong pangkhawm a kuamah peuh tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sung pan Lelen tha a pia nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone number 7192285071 panin Zelle tawh kikhak thei ding hi. ZIUSA genvai donkholh sum kidong. US gam Zomite sung sihna vai ah Zomi khat le khat luang kipham zawh nading lunggulhna tawh a kiphuankhia ZIUSA genvai donkik sum bulpi kidong kik ta hi. Hih sum don hun pen February kha ni 1 pan 29, kha khat sung hi ding hi. No omna local Zomi Innkuan makaite in a ciangtan ni ma un na piak ciat nadingun i kitheisak hi. Tutung sumdonna ah January kha sunga a lut mithakte ahih leh piak kul nai lo ding ci-in ZIUSA genvai tanupi Pu Nunpi in thutangkona bawl hi. Zomi khangno li kihel zo. Kentucky Music Educators Association te sponsor sepna tawh Kentucky State Bup Elementary School sang khempeuh kidemna concert khat February kha ni 9, 2024 ni-in Louisville khuapi ah kibawl in tua sungah Zomi khangno li va kihel thei uh hi. Hih concert ah band nam thum in kikhen a, rock, pop le country cih bangin kikhen uh hi. Concert a kihel dingte pen sang pan audition hoihtak kibawl in mi tampi lak pan a kitelkhia uh ahi hi. A kihel teng ahih leh Pu Thang Khawm Pau Zomi tapate ahi Tang Chris Thang Kim Mang lead, Daniel Mung Kim Khual bass, Kaptel khuami Pa Khup Lian Mang tapa Tang Kam Sian Khai guitar, Sezang khuami Pa Nang Khawm Thang, Thang Boih tapa Tang Tuang Sung Thang keyboard cih bangin a lawm mivom mikangte tawh liangko kikim in va kihel thei uh ahih manin i angtangpih mahmah hi. Mipite thapiakna ngah mahmah uh hi. I biak Pasian in i nauteng li thupha hong piaksak semsem ta hen. Kim Tax Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kim Tax Service panin a thakin a muak kik ung, kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kim Tax Service panin a, service a pia pen mi thum pha ung ina, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciangin DoorDash, Spark driver ci a kipanin hih delivery a puak a tuamtuamte a, tua ciang truck driver te a zong, truck driver bang ei mi laka kitam semsem ta ina, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, a khawite maw, farmer a khawite, tua ciangin business tax a pen form tuamtuam om ina, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo ina, tax file bek hi lo ina, business neite a dingin payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak, piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai ina vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin ei mite laka i lunggulh penpen ahi RIS pana laing tun ciang ina buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin US gambup a te file sak hi ung. A mun a hong pai thei lote a dingin tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zong ina kikhak thei hi. Ina a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. India gam le Kawlgam kikawmtuahna Ciaulei kikhaktan. India gam le Kawlgam gi dunga teng mite in suakta taka gamgi pan kilometer 16 ciangciang kikawmtuah theihna upadi a omsa khat ahi India Myanmar Free Movement Regime pen January ni 8, 2024 ni-in India kumpi Ministry of Home Affairs thupiakna dungzui-in beisak ta uh hi. India kumpi thupiakna bangin India le Kawlgam kikawmtuahna khat ahi Ciaulei zong February ni 9, 2024 ni a kipan kikhak ta cih thu kiza hi. Hih banga kikawmtuahna gamgite a khaktanna hang pen gam sungah muanna le bitna, internal security, a om theih nang India gam nisuahna lama om state-te ah mihing phazah ciapteh theih nang hi ci uh hi. A beisa hun in India kumpi in India le Kawlgam gamgi kilometer 1643 kima sau gamgi ah mihing dai a kaih ding thu uh tangko khin zo uh hi. Gamgi ah mihing dai hong kaih khit uh ciangin Kawlgam le India gam kikawmtuahna gate-te ah visa lo tawh India gam kilut thei nawn lo ding ci uh hi. EBC biakinn konghonna kinei. Thupuak Reverend Nang Lian Kap, organizer. January ni 9, 2022 ni-in bangmah a om nai lo mun khat gamlak vakna ah Buanli biakinn ding thu kingen hi. Pasian in thungetna hong dawng ahih manin Pa Lang Lian Pau te innkuan in a mun ding hong piakhia uh hi. Kawlgam, Malaysia, USA, Aussie le mun tuamtuam a om Buanli tate hanciam in huhna a kidon toto uh tawh a kilam ahi hi. 2023 kum in a kimu thei biakinnpi khat hong ding zo in Buanli khua ah taih concrete tawh a kilam masa pen inn le biakinn hi a, Topa Pasian tung le sum le pai a piate tungah lungdamna lianpi i ko a, Pasian in thupha a piak semsem ding thu i ngetsak hi. Biakinn pen a kizawh khit hangin khua hun hoih lohna tawh Topa tungah apna om thei nai lo hi. Tua bang kawmkal ah tutung a 45 veina Paiza Khawk khawmpi tawh kop in Buanli biakinnpi apna zong February kha 11, 2024 Nipi ni zingsang nai 10 hun in honna kinei hi. Hih Buanli EBC biakinn pen gamdang a tung Buanli tate in a khua uh a laptohna le a puahna uh a kilatna ahi hi. SAC in thukhun thak bawl. Ukna buluh galkap SAC te in Kawlgam sungah teng mipi khempeuh numei pasal khentuam om loin kum 18 pan 25 kikal khangno khempeuh galkap kum 2 sung sem hamtang ding cih thukhun bawl uh hi. Tua banah cidamna lam a sem ding siavuan doctors te ahih leh kum 45 pan a nuaisiah teng hi ding hi ci uh hi. Gamsung buaina a om zenzen le kum 5 semsuak ding cih thukhun thak khat February kha ni 10, 2024 ni-in bawl uh cih thu kiza hi. Malaysia Chin National Day ah Falamte kihel nawn lo ding. Malaysia gam a om Falam kipawlnate tukum Malaysia gam a kibawl Chin National Day ah kihel nawn lo ding cih thu kiza hi. Maikum ciang Falamten zong a tuamin Chin National Day bawl kha ding uh hi. A hangin Chin National Day bawlna ah CNF te flag bek zang nuam, Chief Guest zinmangpi dingin CNF makaite bek sam uh ahih manin Falamten zong thuak zo nawn lo ci uh hi. Falamte mah bangin Mindat ten zong a tuamin a sawt loin bawl kha thei dingin ki-um hi. Zomiten bel Zomi National Day cih min tawh kum tampi kibawl khinta hi. Fake account bawlpa kiman. Mizoram Aizawl khuapi a teng MNF Party Headquarter ah Joint Secretary a sem laitak Rosangpuia Zongte Aizawl khuapi tenna inn ah February kha ni 5, 2024 ni-in Cyber Crime Police ten mankhia ta cih thu kiza hi. Hih banga a manna thu a hang ahih leh Rosangpuia Zongte in a zat fake account Tangval Usranga cih min tawh a beisa 2013 kum December kha ni 7 lai a Mizoram Sihhmui khua a kithahna thupiang ah Pu Lalduhoma pen mithat dan in a ngawhna hanga kiman ahi hi. Hih fake account neipa Rosangpuia pen MNF party makai lam khat le pumpi damlo sikhang natna a nei khat ahih manin hih banga kimat pen MNF khangnote thangpai in heh thei mahmah uh hi. Hih tawh kisai a case pai lai ahih manin bang ciang gawtna kipia ding cih en toto lai ni. Zomite sungah zong fake account zangin mi a ban koko pawlkhatte zong hun khat ciangin hong kitheikhia veve ding zong ahi hi. Leitung thuthang tuamtuam thupuak pukhawmpa Russia drone in Ukraine gam Kharkiv khuapi sunga om namgim tuizuakna pawlkhat February ni 10, 2024 ni-in bom khiat ahih manin mi sagih si-in pawlkhat liam uh hi. Russia ten February ni 9, 2024 ni-in drone tawh tatsat loin bom a khiat uh ahi hi. Pakistan gam kitelna buai. Pakistan gamte in February ni 8, 2024 ni-in general election bawl uh a, Prime Minister a dem Imran Khan le Nawaz Sharif te a nih un ken ka zo uh hi ci-in tangko tuak mawk uh ahih manin mipi lungam mahmah uh hi. Ahi zongin government form zo ding a cingzo party kuamah om lo hi. Hih tawh kisai Pakistan galkap mangpi Asim Munir in kilem unla thuhoih tawh hong kalsuan le uh cin ci-in vau bawl hi. Senegal gam ah mipi sona piang. Senegal gam ah hong tung ding February 25 ni a kibawl ding election pen December kha 15 ni ah thuneiten khinto uh ahih manin mipi lungkim lohna kibehlap toto in gambup ah sona lianpi piang ta hi. Israel in Lebanon kap. Lebanon South lama kibusa Hezbollah migilote phualpi Israel ten vanlam tawh February ni 10, 2024 ni-in kap uh a, kisapna zui-in a khauhzaw in kap ding Israel galvanleng a za a sim ready ci-in IDF ten genkhia uh hi. US in Houthis migilo sagih that. US in Yemen gam sunga kibusa Houthi migilote phualpi khat ahi Sanaa khuapi February ni 10, 2024 ni-in vanlam tawh kap uh a, Houthi thautawi mi 17 si hi ci-in Iran te panpi Yemen makaiten genkhia uh hi. US gam California State ah helicopter khat kia. US gam California State Neptune kim tengah February kha ni 10, 2024 ni nai nitak nai 10 le minit 12 pawl in mi guk a pua helicopter khat kia a, a tungah a tuang mi gukte si maw hing cih thuneite in a zonsan laitak uh ahi hi ci-in San Bernardino County Sheriff te in genkhia uh hi. Ukraine galkap mangpipa kikholsak thupuak pamung Zo nupa. Ukraine kumpipa Zelensky in a galkap mangpipa Commander-in-Chief Valery Zaluzhny kholsak a, a zalaih dingin lei galkap mangpa General Colonel Oleksandr Syrskyi seh hi. Zelensky in amah tawh Russia galpi kum 2 sung tawntung a nan khop manin lungdam thu ko hi. Zelensky in galkap sunga kikhelna kilamdanna lianpi a om theih ding lametna tawh a khawlsak ahihna thu gen hi. Galvanleng pia ding. Netherlands kumpi in F-16 galvanleng mal 18 Ukraine gam piak ding a, a khensatsa uh behlap in mal guk piak thuah kik lai ding uh a, a vekin mal 24 piak dingin khensat uh hi. The Netherlands kumpipa Prime Minister Mark Rutte in a sawt loin galvanlengte hong kipuak pah ding ci-in Ukraine kumpipa Zelensky hopih hi. Kimtax Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kimtax Service panin a thakin a hong muak kik ung. Kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kimtax Service panin a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin a, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciangin a DoorDash, Spark driver ci a kipanin a hih delivery a puak a tuamtuamte a, tua ciang truck driver te a zong, truck driver bang ei mi laka kitam semsem ta in a, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, a khawite maw, farmer a khawite, tua ciangin a business tax a pen form tuamtuam om in a, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in a, tax file bek hi lo in a, business neite a dingin a, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak, piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin a document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in a, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin a ei mite lakah i lunggulh penpen ahi RIS pana line tun ciang in a buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin a, US gambup a te file sak hi ung. A mun a hong pai thei lote a dingin a tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zong in a kikhak thei hi. In a, a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin a hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Pasal tukpeng thuthakte, Spain gam a kimawlna minthang khat ahi Copa del Rey te semi final leg 1 of 2, February kha ni 6, 2024 ni-in Mallorca le Real Sociedad te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisik kim uh hi. February ni 7, 2024 ni-in Atletico Madrid le Athletic Club te nasiatakin kisui uh a, Athletic Club in khat bem tawh zo uh hi. February 27 le 29, 2024 nite ah second semi final sui kik ding uh hi. FA Cup fourth round a beisa February ni 7, 2024 ni-in FA Cup fourth round kisuite Nottingham Forest le Bristol te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim in penalty suihna pan Nottingham Forest in 5-3 tawh zo uh hi. Chelsea le Aston Villa te nasiatakin kisui uh a, Chelsea in 3-1 tawh zo hi. AFC Asian Cup 2024 a beisa January 12, 2024 pan kipan hi a, a beisa February ni 6 le ni 7, 2024 in semi final manta uh hi. Semi final kimualte February ni 6, 2024 ni-in Jordan le South Korea te nasia takin kisuih uh a, Jordan gamten nih bem tawh South Korea gamte zo in final kah uh hi. February ni 7, 2024 ni-in Qatar le Iran te nasia takin kisuih uh a, Qatar gam in 3-2 tawh Iran gamte zo uh hi. Numei tukpeng thuthakte North le Central America gam sunga om gam giatte CONCACAF zong kici in a beisa February ni 1, 2024 ni pan CONCACAF Women U17 Championship kimawlna nasia takin om a, February ni 9, 2024 ni-in semi final ciang zo ta uh hi. Hih kimawlna ah match khat sunga goal tam kikhum pen ahih leh February kha ni 2, 2024 ni-in US le Panama te nasia takin kisuih uh a, US in goal 13 goal bem tawh zo uh hi. A beisa February ni 9, 2024 ni-in semi final ah USA le Haiti te nasia takin kisuih uh a, USA in 7-1 tawh zo in final kah uh hi. Mexico le Canada te zong nasia takin kisuih uh a, Mexico in 2-1 tawh zo in final kah uh hi. South America gam CONMEBOL zong a kiciten a beisa January 20, 2022 pan Pre-Olympic Championship ci-in pasal kum 23 nuailam tukpeng kimawlna a neih uh top four tengin February ni 5, 2024 pan suihkualna nei uh hi. February ni 5, 2024 ni-in Brazil le Paraguay te nasia takin kisuih uh a, Paraguay ten 2-1 bem tawh zo hi. Argentina le Venezuela te nasia takin kisuih uh a, 2-2 tawh kisikim uh hi. February ni 8, 2024 ni-in Argentina le Paraguay te nasia takin kisuih leuleu uh a, 3-3 tawh kisikim uh hi. Brazil le Venezuela te zong nasia takin kisuih uh a, Brazil in 2-1 tawh zo uh hi. Lungdam, tuni thu tangkona hih zah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam ing. Kei ka min Siamnu hi.